Sekolah tenang saudara-saudara. Kita penonton aja. 1000 lebih cutik dah. Satu lap sini. Oh, tenang. Tengok dah ke. Ha. Jo dok tuan. Cuma sub SDN. Sub SDN. Ha. Jo SDN. Ha, SDN harus siap mudik kita duna jo kana hana ya belayak. Jadi tenang, tenang. Mohon tenang, mohon tenang. Lekuan kebun tebu. Bang utuh ringguh nak utuh kok nak ya. Tenang dulu, nyah ngaku tukok na dulu ringguh kidangnya mak buya. Ada kaya, ada kaya. Di tes kembali sama lagu coba. Tes kembali lagu. Cek. Alasan lah. Tenang. Liwa mat musuh. Joyce juara. Hijau ada letok ya suaranya ya. Mulai dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pun itu sekarang sang rombongan gak tebu-tebu agak ngilu izin serta agak nabi-tabi pai jamaah nama puas dua tuha khususnya dari khusus nih jamaah grup oke orkes akon jamaah jadi hambalak jak sekicau ilu mahab lain latihan lagi jo bagi di sikam opo aja kebentuk agak ngapu jajak ya itu ajalah bentuk silaturahmi ram ajo ram bebarong lestari ko seni budaya ram kima ram agak siapa lagi ya ayo ajo pikir adum kelam dipersilah ko untuk musisi nyampai ke salam pembuka. Anulah salam pembuka melalui instrumen musik pembuka. Untuk lagu pembuka, aku persilahkan aja agak request biniku ini. Dari Pak Trayudi. Nah untuk si joget tidak mau aja sekicau ya. Ini ada hitingan ram. Ayo. Terima kasih. Iya, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Kadar Anjau Silau. Anulah lagu pembuka dalam pembuka hijau. Diniku, saya dipersembahkan Patra Yudi. Nah untuk laju sekelatong, ajo masih jak vokalis diberi tuan ya. Kau persilahkan, nah kanda Zamroni.